Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Elhamdülillahi allazi hedana li hadha وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللّٰهِ لَقَدْ جَاءَتْ رَسُولُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدْ. صَلُّوا عَلَى شَفِيعِ ذُنُوبِنَا مُحَمَّدْ. صَلُّوا عَلَى قُرَّةِ أَعْيُنِنَا مُحَمَّدْ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة. اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار وجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار. اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار وجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار. رب زدني علما والحقني بالصالحين. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. صدق الله العظيم. Okuduğum ayetler Sebe suresinden 44, 45 ve 46. ayetler. Estaizu billah ve ma ateynahum min kutubin yedrusunaha ve ma ersenna ileyhim qableke min nezir. وَمَا آتَيْنَاهُمْ Biz onlara vermiş değiliz, vermedik. مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا Ders ettikleri bir kitaplar onlara vermiş değiliz diyor ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. Bunu ne üzerine söylüyor? Önceki ayette onlara ayetlerimiz açıklandığı zaman dediler ki bu sadece bir adamın sizi atalarınızın din, taptığı, atalarınızın vaktiyle ibadet ettiği dinden alıp geri çevirmek için yaptığı bir numaradan, yaptığı bir girişimden başka bir şey değildir. وَقَالُوا مَا هَذَا إِلَّا اِفْكُمْ مُفْتَرًا Ve dediler ki bu sadece yapılmış, uydurulmuş bir yalandan, bir uydurmacadan, bir kandırmacadan ibaret bir şeydir. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ Kafirler hakka kendilerine geldiği vakit اِنْ هَذَا اِلَّا سِحْرٌ مُّب۪ينَ Bu apaçık bir büyüdür yakıştırmasında bulundular. Kureyş kafirlerinin üzerinde bulundukları dini öne çıkarmaları, savunmaları, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği vahye karşılık verdikleri bu tepkileri Cenab-ı Hak sıraladıktan sonra diyor ki وَمَا اَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدُرُسُونَهَا Biz onlara ders ettikleri kitaplar vermiş değiliz. Yani onlar bu çıkışlarını ellerinde mevcut Allah'ın kendilerine vaktiyle verdiği kitaplara dayandırıyor değiller. Ellerindeki kitaplarından hareket ederek, bu kitaplardan yola çıkarak, yahu bu adam ne diyor, neler getirmiş, yeni yeni şeyler, bunlar bizim kitaplarımıza aykırıdır diyor da değiller. Bunların dayandığı bir kitap söz konusu değildir. وَمَا اَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde de Cenab-ı Hak onların inançlarını sorgularken, وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذ۪ينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَانِ اِنَاثًا اَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ مَيُسْأَلُونَ Örneğin meleklere kızlar yakıştırılmasında bulunduklarını Cenab-ı Hak onların söyledikten hemen sonra اَمْ اَتَيْنَهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا Yoksa biz onlara kitaplar mı vermişiz de o kitaplardan derslerini çıkardılar, sabah akşam okudular da oraya dayanarak meleklerin Allah'ın kızları olduğunu ifade ediyorlar. Yahut diğer inançlarını, putların Allah'ın aracıları olduğu inançlarını iddia ediyorlar. Ellerinde böyle kitaplarım var, dayanaklarım var. قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ De ki hadi kanıtınızı, bürhanınızı getirin. Allah size ne zaman böyle bir şey indirdi? Ne zaman böyle bir haber Cenab-ı Hak'tan size erişti de mevcut dininizi ona dayandırıyorsunuz? Ve bugün de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği Allah'tan gelen bu vahye karşı çıkıyorsunuz. Bu karşı çıkışınızın dayanağı nedir?
Cenab-ı Hak diyor ki ben onlara bir kitap vermiş değilim. وَمَا اَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا. Dolayısıyla dayanakları bir kitap değil. Cenab-ı Hakk'a yönelik olarak iddia ettikleri dinin Allah'tan gelen bir dayanağı söz konusu değil. Putların, bu melek inancının veya diğer inançlarının Allah'a dayanan bir kanıtı, bir delili, Allah'tan gelmiş bir kitaba dayanan bir esası mevcut değildir. Zira وَمَا اَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا. Biz bu insanlara, bu millete yani bu Araplara henüz kitaplar göndermiş değiliz. وَمَا اَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا. Hatırlayınız ki Cenab-ı Hak Yasin suresinde Hazreti Peygamber'e لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا اُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ. Bir toplumu, bir kavmi inzar edeceksin. Bu kavim öyle bir kavim ki مَا اُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ. Henüz ataları inzar olunmamış. Senden önce kendilerine Allah'ın elçi gönderdiği bir topluluk değil bunlar. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا اُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Gaflet içerisindeki bir topluluk. Senden önce Allah'ın kendilerine kitap gönderdiği bir topluluk değil. Dolayısıyla da mevcut inançları bakımından bir esasa dayanıyor değiller. Zira ellerinde böyle bir kitap yok. Diğer milletleri, Yahudileri, Hristiyanları konu edeceksek, onların ellerinde en azından tahrif edilmiş olsa bir kitapları, bir şeyleri var. Bunlar haybeye, tamamen dayanıksız, dayanaksız, mesnetsiz, tamamen bir boşlukta sözler sarf ediyorlar. Tümüyle iftiradan, Cenab-ı Hakk'a iftiradan ibaret sözler sarf ediyorlar. Ellerinde bir kitap da söz konusu değil. وَمَا اَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا. Onlara biz kitaplar da vermiş değiliz. وَمَا اَرْسَلْنَا اِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذ۪يرٍ. Senden önce onlara biz bir nezir de göndermiş değiliz. Dolayısıyla da ellerinde böyle bir dayanak noktası söz konusu değil. Bu çıkışları bir ilme dayanmıyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًا وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. İnsanlardan öylesi var ki Allah'ın diniyle, Allah'ın elçisiyle, hakikatle mücadele ediyor. بِغَيْرِ عِلْمٍ. İlim yok. İlim olmaksızın bir ilme istinad etmiyor. وَلَا هُدًا. Elinde bir hidayet kaynağı da yok. وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Bir kitaba da dayanmıyor. Hiçbir dayanağı yok. Bu üç esastan hiçbirine istinad etmeksizin tamamen bu mesnetsiz olarak hak ile mücadele eden insanlar var. Kureyş müşrikleri de böyle. Yola çıkışları, karşı koyuşlarının hiçbir mesnedi yok. Cenab-ı Hak diyor ki bula bula mesned olarak bel kalu inna vecedna abaana ala ummetin ve inna ala atharihim muqtadun. Biz atalarımızı bir inanç üzere bulduk ve biz de onun arkasından onların peşi sıra gideceğiz. Tümüyle bula bula dayanak olarak, mesned olarak bu sözü söylediler. Söylediklerinin tümü, söyledikleri tümüyle bundan ibarettir. وَمَا اَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا اَرْسَلْنَا اِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ. Ayetin Kureyş müşriklerine yönelik onların iddialarını, gelen vahye karşı çıkışlarını ve söylemlerinin altını boşaltan, hiçbir mesnetsiz, dayanaksız söylemler olduğunu vurgulayan yanı itibariyle ele aldık. Bir de şöyle düşünelim. Ayet-i Kerime Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki bir dönemde bu topluluğa nezirin gönderilmediğini, bunların kitap sahibi olmadıklarını haber veriyor. O zaman bazılarımızın aklına peki bu insanlar ne olacak? Bunlara Allah kitap göndermediyse. Akla Musa'ya Firavun'un sorduğu o kadim soru geliyor. Musa Firavun'a alemlerin Rabbini tanıtınca Cenab-ı Hakk'ın kendisini elçi olarak gönderdiğini, uyarıcı olarak gönderdiğini haber verince Firavun da hemen o soruyu sordu. Dedi ki قَالَ فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْاُولَى. İyi de dedi bizden önce asırlar geçti. Bu bizden önceki asırların vebali nedir? Onlara ne olacak? قَالَ فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْاُولَى. Hazreti Musa aleyhisselam da ona şöyle cevap verdi. قَالَ عِلْمُهَا عِنْدَ رَبِّي فِي كِتَابٍ لَا يَضِلُّ رَبِّي وَلَا يَنْسَى. Onların ilmi, onların halleri, onları Cenab-ı Hakk'ın nasıl sınadığı,
ne yedikleri, ne oldukları, nasıl bir ömür geçirdikleri, nasıl bir karşılık bulacakları. Onların ilmi tümüyle ilmuha inde Rabbi, Rabbimin katında, ben bilmiyorum dedi. Kâle ilmuha inde Rabbi fî kitâbin, öyle bir kitapta ki la yedillu Rabbi ve la yense. Rabbim ne onları unutur, ne şaşırır, ne de onlar hakkında yanlış, dalaletten yana bir hüküm verir. Rabbim adildir, onların kaydını güzelcene tutmuştur. Onların yaşadıkları ömre uygun düşecek, tas tamam karşılıklarını Cenab-ı Hak verecektir. Ne imkanlar verdiyse o imkanlar çerçevesinde onları sınamıştır. Onların ilmi Rabbimin katındadır dedi. Ben bilmiyorum. Sen onları bırak, kendimize bakalım. Allah beni sana uyarıcı olarak gönderdi. Ben sana getirdiğim şeylerin sorumluluğunu taşıyorum. Sen de bu duyduklarının doğruluğunu test etmek, bu duyduklarını doğru değerlendirmek ve doğruysa hakkını itiraf etmek, doğru değilse de yanlışlığını ispat etmekle yükümlüsün. Yoksa bizden öncekilerin şu millet nasıl oldu, falancaları Allah nasıl sınadı, balta girmemiş ormandakilerin hali nicedir. Cenab-ı Hak kim, nerede, nasıl, kimi nerede, nasıl yediriyor, içiriyor, besliyorsa, ne imkanlar verdiyse o imkanlar çerçevesinde de onu sınayacaktır. Sınava giren bir öğrenci misali, diğer sınıftakilere de kitapçık dağıtıldığının derdine girmek, öğrencinin derdine, sorumluluğunda olan bir şey değil. Onun yapması gereken, önüne gelen soruları doğru değerlendirip doğru bir biçimde cevap vermek. Kaldı ki Cenab-ı Hak bize önceki ümmetlerle ilgili olarak da onları ne biçimde sınadığını, hangi imkanlar çerçevesinde sınadığını Kur'an'da haber veriyor. Estaizu billah. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا اِمَّكَّنَّاكُمْ فِي. Biz onlara size vermediğimiz imkanlar verdik. Daha fazlasını verdik. Bizce hep tarihi akış bize doğru zenginleşiyor gibi düşünmekteyiz. İlim bize doğru zenginleşiyor. Allah bize daha fazla veriyor. Kur'an tam tersini iddia ediyor. Onlara daha fazla verdik. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا اِمَّكَّنَّاكُمْ فِي. Size vermediğimiz imkanlar verdik. Bilgiyi elde etmede, muhakemede, Allah'ın ayetleriyle yüzleşmede imkanlardan yana daha zengin olduklarını Cenab-ı Hak haber veriyor. Bunun görünürde ilim ve teknolojiyle sadece ölçüp tartamazsınız. Allah'ın insana verdiği donanım, Allah'ın ayetleriyle karşılaşması, yaşadığı ortamda Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini fark etmesi. Belki biz öyle bir sığ ortamdayız ki o kadar sığlaştık ki hatta artık ayı bile fark edemez olduk içinde bulunduğumuz dünyada. Dağları, zemini dahi göremez olduk. Elimizde cep telefonuna dolaşsak ne olur? Güneşin doğumu gibi bir mucizeyi artık müşahede edemez olduk. Dolayısıyla Allah'ın hangi ayetleriyle kulunu yüzleştirdiği ve bu ayetler çerçevesinde hangi imkanlarla onu sınadığı ve bu imkanların her birinin karşılığında onun açısından bir sorumluluk oluştuğunu bizler bilemeyiz. Ancak total olarak biliyoruz ki adaleti ilahiye vermediği bir imkandan ötürü kulunu muahaze etmez. O vermediği bir imkandan, vermediği bir akıldan ötürü neden akretmedin sorusunu sormaz. Vermediği başka türlü imkanı yine kulunun önüne sorumluluk olarak açmaz. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ. Biz onlara imkanlar verdik. فِي مَا اِمَّكَّنَّاكُمْ فِيهِ. Size vermediğimiz kadar imkanlar. وَجَعَلْنَا لَهُمْ. Sonra da temel imkanlarını Cenab-ı Hak sayıyor. Esas olanlar bunlardır. وَجَعَلْنَا لَهُمْ. Ve onlar için kıldık, tayin ettik, var ettik. Neler var ettik? سَمْعًا. İşitmeyi var ettik. وَأَبْصَارًا. Ve basireti, görmeyi var ettik. وَأَفْئِدَ. Ve gönülleri var ettik. Bu üç temel nimet Allah'ın insana verdiği. Sınavda insan için gerekli olan üç temel nimet. Allah'ın ayetlerini algılamak, Allah'ın ayetlerini fark etmek ve Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini değerlendirecek gönüllere sahip olmak. Temel donanımlar, cevherler bunlar. Biz bunları onlara verdik diyor Cenab-ı Hak. Ki Cenab-ı Hak bunları bize de verdi. وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ. Ne o işitmeleri, kulakları? وَلَا فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ
ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء. Ne işitmeleri, ne basiretleri, ne de gönülleri onlara bir fayda vermedi, işletmediler, kullanmadılar. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ اِذْ كَانُوا يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ Allah'ın ayetlerini yok sayıp duruyorlardı. Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini görmezden gelip, Cenab-ı Hakk'a ayetlerini yok saymak, inkar etmek, üstüne basa basa yürüyüp alt ayakları altında eziyorlardı. يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ Hakkı, gerçeği göz göre göre itiraf etmemek, göz göre göre yok saymaktı marifetleri. Bu hususta kulakları, gözleri ve gönülleri onlara bir yarar sağlamadı. Yararını elde etmediler bu temel nimetlerin. İşletmediler, faydalanmadılar bunlardan. اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا Allah diyor ki göz, gönül ve basiret. Bunların hepsinden imtihana sorulacaksınız. Demek ki ne kadar imkan, ne kadar nimet ve o çerçevede, o alanda Allah'ın kullarına açtığı bir sorumluluk alanı ve bunun neticesinde olumlu, iyi yönde değerlendirenler açısından cennetler, kötü ve olumsuz yönde değerlendirenler açısından da ceza söz konusudur. Allah'ın imkanlar çerçevesinde kullarını açtığı bu sınav alanında elbette ki her kulu ayrı bir coğrafyada, ayrı bir iklimde ve farklı farklı renk renk, doz doz, çeşit çeşit imkanlar ile sınanmaktadır. Şu yaşadığımız şehirde dahi birimizin sınavı diğerinden farklılık gösteriyor. Biri hastalık ile sınanırken diğeri başka yanda fakirlik ile sınanmakta, başka biri başka bir sıkıntı ile karşı karşıya gelmekte. Her birimizin sınavının renkli ve farklı oluşu elbette ki söz konusudur. Milletlerin de böyledir, ümmetlerin de böyledir. وَمَا أَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَ Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki toplum Allah'ın kendilerine ne türlü imkanlar verdiyse bunu Rabbim biliyor. O imkanlar çerçevesinde sınanmışlardır. Netice ne olmuştur? Netice onların hakkında azap hak olmuştur. Azabı hak etmişlerdir. Yine deminki okuduğumuz Yasin suresindeki ayete devam edelim. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ Onların çoğu hakkında iman etmeyecekler sözü hak olmuştur. İman etmemeleri, hakkı yok saymaları ve Cenab-ı Hakk'ın vahyini, ayetlerini görmezden gelmeleri gerçeği onların hakkında hak olarak ortaya çıktı. Tümüyle apaçık bir biçimde ortaya çıktı diyor Cenab-ı Hak. Nasıl sınadıysa onları, onların Allah'ın ayetlerine karşı ilgisiz ve kayıtsız oluşlarını tüm çıplaklığıyla ortaya çıkarmış. Hiçbir kul hakkında onun karakteri tümüyle bir beyineye dayanmaksızın apaçık bir biçimde ortaya çıkmadan helak olmaz, yani ölmez. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ Helak olanda, yani ebedi azaba müstahak olanda tas tamam, kamil manada bir delil ile helak olur, yok azaba müstahak olur. Ödülleri ve nimetleri, cennetleri kazananlar da çok net bir delil, çok net bir kanıt ile bu neticeyi elde ederler. Öyle belirgin olmayan, nasıl sınandı, doğru düzgün sorularla karşılaşmayan, doğru düzgün imtihanlarla karşılaşmayan bir insanın akıbeti, bu da şöyle olsun, çok soru sorulmamış ama bunun da hali belli zaten diye öyle hani Türkçemizdeki o ifadeyle karambole sınanmış olmaz. وَمَا أَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ Peki Allah kitap göndermediyse nasıl onlara seslenmiş, onlara ayetlerini bildirmiştir sorusu. Allah'ın insana seslenişi, Cenab-ı Hakk'ın insana ikazlar göndermesi sadece kitap ile, sadece nezir ile, yani bir elçi ile değildir. Bunun dışında da pek çok yolla Allah kuluna erişir. Bir defa Allah kuluna beyineyi vermiştir. Yaratılışındaki doğru ile yanlışı, gerçek ile batılı, adalet ile zulmü, iyi ile kötüyü, güzel ile çirkini ayırt edecek bir beyineyi onun yapısında,
donanım olarak yaratmış, var etmiş. Bu insan açısından en büyük temyiz aracıdır. Yani ayırma, ayırt etme aracıdır. قُلْ اِنْ كُنْتُ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّي. Bütün peygamberler bir beyine üzere olalım. Allah'ın bize verdiği bu donanımı kullanalım. Peki Allah insanı beyine üzere yarattı. Sonra da rahmet olsun diye ekstradan elçiler, kitaplar gönderdi. O yüzden kitap gelmese dahi, kendilerine kitap gelmese dahi insanlar yegane var edicinin, yegane yaratıcının varlığını tespite yeter bir donanıma zaten sahip idiler. Dolayısıyla Allah'ın onlara kendi içlerinde, kendi dışlarında pek çok ayetiyle seslenmesi, pek çok sahneyle onları karşı karşıya getirmesi son derece kolaydır. لِنُرِيهِمْ سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنْفُسِهِمْ. Biz onlara ayetlerimizi hem ufukta, dış dünyada, hem de kendi içlerinde, nefislerinde göstereceğiz diyor Cenab-ı Hak. Ayetler sadece kitap üzerinden değil, Allah'ın yarattığı kevni ayetler de onun varlığına, sanatına, kudretine, ilmine delalet eden bütün bir ayet kulun önündedir hayatı boyunca. Adeta yağmur gibi üzerine yağmaktadır. يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ مُصْبِح۪ينَ. Üzerine basıp geçiyorlar. وَفِي أَنْفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. Kendi içinizde de Allah'ın ayetleri var. Görmüyor musunuz? Her tarafta Allah'ın ayetleri var ve bunları Cenab-ı Hak kulun hayatında sürekli önüne çıkarmaktadır. Bu ne vakte kadar çıkarılır? حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقِّ. Gerçek tüm çıplaklığıyla kulun önünde aşikar oluncaya kadar biz ayetlerimizi onlara hem dış dünyada hem de kendi iç dünyalarında göstereceğiz diyor. Bu hem bizler için geçerli, hem kendilerine kitap gelmemiş bizden önceki topluluklar ve ümmetler için geçerlidir. Dolayısıyla demem şu ki Allah'ın kullarına ulaştığı yollar, Allah'ın kullarına ulaştığı, hitap ettiği sayısız imkanlar söz konusudur Cenab-ı Hak açısından. Bunlardan hangisiyle ne vakit, nerede kulunu uyarmış, ikaz etmişse, ne kadar nice donanımlar, imkanlar vermişse bu çerçevede onları sınamıştır. O yüzden olaya şöyle kuş bakışı bakıp bunlarda kitap var, kitap gelmeyenlerin hali nice olacak deyip hemen olayı bu çerçevede yok saymak, değerlendirme dışı bırakmak, bu adil bir şey değil, dolayısıyla benim açımdan da geçerli değildir deyip Firavun mantığıyla iyi, güzel, hoş, doğru söylüyorsun da tut ki senin bu söylediklerin doğru, bizden öncekilerin hali nice olacak. Allah var olsaydı onları da şöyle şöyle deyip konuyu hemen paketleyip değerlendirme dışı bırakmak adil, gerçekçi bir yaklaşım değildir. Musa'nın deyimiyle onların ilmi Rabbimin katındadır. Nasıl sınadı, ne yaptı o bilir. Biz Cenab-ı Hakk'ın bize olan hitabına, bize olan seslenişine kulak verelim. Gerçeği biz kendimiz aramaya koyulalım. Bizden öncekilerin gerçeği görmemiş ya, bizden öncekiler gerçek hususunda ne yaptı, ne ettiler? Onların durumundan yola çıkarak bizi de artık gerçeği aramak, gerçeğin peşine düşmek düşmez, gerekmez değil demek makul olmayan bir yaklaşım, doğru bir yaklaşım değil. وَمَا أَتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Öncekiler de yalanladılar. Bunlar öncekilere dayanarak yalanlamak istiyor. Firavun kendisinden öncekilere dayanarak yalanlamak istiyor. Öncekiler de yalanlamışlardı zaten. Onlar da kendilerine başka bir dayanak buldular. Onlar da oraya dayanarak yalanladılar. وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ. Bunlar onlara verdiklerimizin onda birine bile sahip değiller diyor Cenab-ı Hak. وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ. Onlara verdiğimizin onda birine sahip değiller. Bunlara verdiklerimiz onlara verdiğimizin onda birine ulaşmamıştır. وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ. Bunu Kureyş müşrikleri için söylüyor öncekiler bakımından. Bir de bizim açımızdan düşünürseniz. Halbuki biz geçmişe dönük süreçte onların ilimden yoksun olduklarını, bir şey bilmediklerini, o sığ ilimleriyle nasıl Cenab-ı Hakk'ın karşısında bizimle aynı oranda sorumlu tutulacakları gibi sorular sorarız. Ama biz onlara ne verilip ne verilmediğinden çok emin olamayız.
Nitekim bugünkü ilmi teorilerde geçmişten gelen, bugüne gelen ilim sıfırdan başlayıp bugünlere uzanan bir ilim midir? Yoksa zaman içerisinde döngüler halinde gelişmiş ve kapanmış süreçler mi söz konusudur diye çeşitli teoremler var. Bilmiyoruz. Yer üzerine kapattı o insanları. Çeşitli kuşaklar, insanlar, milletler yaşadı. Biz onlara Allah'ın neler verdiği, nasıl yaptıkları, şu binaları, falanca yerleri hangi ilimle gerçekleştirdikleri gibi çözemediğimiz hususlar da var. Bilmiyoruz. Kaldı ki bizim onları çözemeyişimizden yola çıkarak önümüze gelen hakikatin gerçekliğini sorgulayamayız. Biz önümüze gelen hakikati anlarız, inceleriz. Doğruysa doğrudur deriz. Yanlışsa yanlıştır deriz. Bizden öncekilere nasıl gitti? Gitti mi? Ulaştı mı? Ulaşmadı mı? Bu bizim sorumluluğumuzda olan bir şey değil. Onlar bir ümmetti, geldi, geçti. Onlar bir ümmetti, geldi, geçti. Kendi iyilikleri, güzellikleri kendilerinedir. Onlar kendi amelleriyle sorgulanacaklar, sorulacaklar. Siz de kendi amellerinizle sorulacaksınız. وَكَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَمَا بَلَغُوا مِعَشَّارَ مَا آتَيْنَهُمْ Onlara verdiklerimizin onda birine ulaşmış değil bunlara verdiğimiz diyor Cenab-ı Hak. Başka bir ayette وَكَانُوا أَكْثَرَ مِنْهُمْ قُوَّةً Hem kuvvetçe daha fazlaydılar. وَعَمَرُوهَا أَكْثَرَ مِمَّا عَمَرُوهَا Yeryüzünü bunların imar ettiğinden daha fazla imar ettiler diyor Cenab-ı Hak. Eğer imar bakımından bakarsanız yeryüzünü daha fazla imar etmiş topluluklar. Kuvvet bakımından bakarsanız bizden daha kuvvetli olduğunu haber verdiği topluluklar var Cenab-ı Hakk'ın. فَكَذَّبُوا رُسُولِي Şimdi bunlar da elçilerimi yalanlıyorlar. Onlara verdiğimiz imkanların onda birine de sahip değiller. Bu denli de zayıf bir durumdalar. Kalkmış bu halleriyle elçilerimi yalanlıyorlar. فَكَذَّبُوا رُسُولِي فَكَيْفَ كَانَ نَك۪يرٌ Ayeti bir de şöyle anlamalıyız. Cenab-ı Hak, öncekiler daha kuvvetliydi. Daha korunaklı evler yapmışlardı kendilerine. Daha imkanları fazlaydı. Allah'ın elçilerini yalanladılar. Bugünkü Kureyş daha korunaksız bir ortamda yaşıyor. Kuvvet bakımından da daha cılız bir haldeler. Daha güvensiz bir ortamdalar. Bu halleriyle kalkıp Allah'ın elçisini yalanlıyorlar. Gökten yahut yerden herhangi bir açıdan göndereceğimiz bir azabımıza karşı en küçük bir teminatları yok. Daha kuvvetli olanları biz ne yaptık? فَكَيْفَ كَانَ نَك۪يرٌ Bakın onların akıbetlerine. Onları nasıl helak ettik? Siz haydi haydi anında helak ederiz sizleri. Onlar dağları oyup evler yapmışlardı. Emniyet için, korunmak için. O oydukları dağlarda onları helak ettik. Bin beter ettik. فَكَيْفَ كَانَ نَك۪يرٌ Bakın bakayım benim tuzağım. Bakın bakayım benim onların akıbetini ne hale getirdiğim. فَكَيْفَ كَانَ نَك۪يرٌ Dolayısıyla sizler şu halinizle nasıl bana karşı, ayetlerime karşı cüretkar, bana karşı saygısız, elçinin getirdiği vahye karşı kayıtsız kalabilirsiniz. فَكَيْفَ كَانَ نَك۪يرٌ قُلْ اِنَّمَا اَعِذُكُمْ بِوَاحِدَةٍ اَنْ تَقُومُوا لِلّٰهِ مَثْنَا وَفُرَادًا ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا Elçi insanlardan ne istiyor? Allah gerek bize, gerek bizden önceki ümmetlere seslenişinde, hitap edişinde insanlardan ne bekledi? Gelen mesajcı Allah'tan insanlara ulaştığında dikte mi etti? Şunu derhal şöyle kabul edin şeklinde. Bunu derhal kabul ediyorsunuz. Şu egemenliğimi, şu üzerindeki baskınlığımı hemen kabul ediyorsunuz. Kabul etmelisiniz. Allah'ın elçiler vasıtasıyla gelen insanlara hitabı nedir? İçeriği nedir? Nasıl bir şeye çağırıyor? Baskıcı mıdır? Şimdi okuyacağımız ayeti kerimede Cenab-ı Hak elçisinin dilinden, onun üzerinden ne istediğini hülasa ediyor. Kul de ki, اِنَّمَا اَعِدُكُمْ بِوَاحِدَةٍ Sizi tek bir şey ile öğütlüyorum. Sizden tek bir şey istiyorum. Onu da اَعِدُكُمْ ifadesiyle söylemiş. İçin, yani öğütlüyorum. Keskin, kulağı tırmalayan, kulu rencide eden emir kipinde bir şey değil de öğütlüyorum sizi, tek bir şeyle öğütlüyorum. Onlara de ki, etrafındaki insanlara de ki, ey elçi, sizden tek bir şey istiyorum. Tek bir hususta size bir öğüdüm var, başka bir şey değil.
قُلْ اِنَّمَا اَعِذُكُمْ بِوَاحِدَ Ne istemiş Allah insanlardan? اَنْ تَقُومُوا لِلّٰهِ مَثْنَا وَفُرَادَا ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا İster tek olarak, tek tek, yalnız başınıza, ister ikişer ikişer, yani çoğul olarak, bir araya gelerek, Allah için ayağa kalkın, bir oturum yapın, bir yerde toplanın, yahut kendinize bir vakit ayırıp, Allah için şöyle bir kenara çekilin. Çekilin de ne yapın? İster birer, bir bir, tek tek, isterseniz ikişer ikişer, yani çoğul olarak. Ne yapın? Ne istiyor Allah'ın elçisi insanlardan? ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا Düşünün. Bir kenara çekilin, ister yalnız başınıza, ister bir arkadaşınızla birlikte şöyle bir kenara çekilin de Allah için sadece sizden düşünmenizi istiyorum. ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا Allah elçileri vasıtasıyla kullarından sahip oldukları donanımı kullanmalarını istedi. Sadece bunu istedi. ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا Sonra düşünün. Tabii ki düşünmek, tefekkür etmek Kur'an-ı Kerim'deki o diğer hususları içine alan bir şeydir. Yani akletmeyi içine alan bir şeydir. Sema, kulağı işitmeyi, basireti içine alan bir şeydir. Tefekkür tüm bunlarla yapılır. Bunların olmadığı, yani veri yoksa, taban, zemin oluşmamışsa, data yoksa tefekkür de yapılmaz. Kulağını işleterek bilgi toplamamış, gözünü işleterek Allah'ın ayetlerindeki ibretleri elde etmemiş, bunları toplamamış, aklederek bunları muhakeme edip bilgi, işlenebilir bilgi haline getirmemiş bir adamın bu bilgiler üzerinden tefekküre geçmesi, düşünceye geçmesi, düşünceye dalması söz konusu olamaz. Zemin yoksa tefekkür, boşlukta tefekkür diye bir şeyden söz etmiyoruz. Dolayısıyla sonra düşünesiniz demesi esasında o demin bahsettiğimiz süreçlerin hepsinin de kullanılmasını içine alan bir kavram. Allah kullarını düşün, kullarından tefekkür etmelerini istiyor. Tefekkür edenlerin Cenab-ı Hakk'ı bulacakları, tefekkür edenlerin Hakk'ı bulacakları, tefekkür edenlerin batılda kalmayacaklarını Kur'an-ı Kerim garanti ediyor. Tefekkür etmeyenlerin yaptıkları iş ise küfretmekten ibarettir. Yok saymaktan ibarettir. Ön yargılar ve dogmalarla hareket etmekten ibarettir. Allah kullarından sadece ve sadece tefekkür etmeyi istedi. Ayette dikkati çeken bir husus da özellikle ayrı ayrı anılmış olması. Hem tek başına kişinin bir birey olarak tefekkür etmesi, bir yere çekilip oturup düşünmesi kendi başına, hem de bunu başkalarıyla birlikte yapması, ortaklaşa yapması. Ve her ikisinin ayrı ayrı zaman zaman tek olarak, zaman zaman birileriyle beraber yapılması gerektiği anlaşılıyor. اَنْ تَقُومُوا لِلّٰهِ مَثْنَا وَفُرَادَا ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا Düşünün. مَا بِصَاحِبِكُمْ مِنْ جِنَّةِ İşin aslı şu ki, sizin arkadaşınızda bir cinnet falan söz konusu değil. Sizi tefekkür etmeye çağıran bir kimsede cinnet olur mu? Sizi düşünmeye çağıran bir kimsede delilik olur mu? Hiç deli adam düşünmeye çağırır mı? Düşünmekten imtina edenler delilerdir. Sloganlarla hareket edenler, ön yargılarla hareket edenler, atalardan ne gördüysek o, başkası olmaz diyenler, bunlar delilik yapıyorlar. Ve bu tür bir yaklaşıma insanları kilitleyen, bu tür bir yaklaşıma insanları odaklayan kimseler delidirler. Bunların yaptıkları deli saçmasıdır. Oturalım, düşünelim. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nereye gidiyoruz? Nedir bu iş? Biraz bu işe kafa yoralım diyen bir adamda delilik olur mu? مَا بِصَاحِبِكُمْ مِنْ جِنَّةِ Delilik dediğiniz aklın iptal edilmesi, düşüncenin iptal edilmesi, düşüncesizce hareket değil midir? Nasıl olur da düşünceye çağıran, akletmeye çağıran, işitmeye, kulak vermeye, basirete çağıran bir insana deli dersiniz? İnsanların Allah'ın elçilerine deli demeleri ne kadar ters bir yaklaşımdır. Allah'ın elçileri tefekküre çağırmamış mıdır? Tefekküre çağıran insanlar nasıl olur da deli olurlar? مَا بِصَاحِبِكُمْ مِنْ جِنَّةِ İşin aslı şu ki, arkadaşınızda bir delilik falan söz konusu değil.
in huwa illa nazirun lakum beyne yedey azabin şedid. O sadece sizi şiddetli bir azabın öncesinde, şiddetli bir azaba ramak kalmışken sizi uyaran bir nezir, bir uyarıcıdan başkası değildir. Sallallahu aleyhi ve sellem Kubeys Dağı'nın üzerine çıkıp Kureyş müşriklerine şurada bir adım ötede ordular geliyor sizin üzerinize deseydim inanır mıydınız dediklerinde inanırdık dediler. Size haber veriyorum dedi. Allah'ın azabı çok yakındır. Yaklaşmakta olan bir azabın habercisiyim. Sizi böyle bir azaptan ötürü uyarıyorum deyince amcası tebben lak dedi. Ellerin kurusun. Bizi böyle bir şey için mi çağırdın? Böyle bir saçmalık için mi çağırdın dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem başka bir örnekte ben sizi bir adam düşünün ki ateş, yanan ateş etrafında dönen, dolaşan ve ateşle raks etmeye, onun büyüsüne kapılmış kelebekler düşünün. O kelebekleri savan bir adam düşünün. Onun gibiyim. Sizi ateşten savmaya, ateşten uzak etmeye çalışıyorum. Bir uyarıcıyım dedi. Başka bir hadiste de sallallahu aleyhi ve sellem ben ve saat yani kıyamet azabı birlikte geldik. Eş olarak yani saat ile benim gelişim aynı zamana denk düşmektedir. İn kâdet le tesbikuni. Neredeyse beni geçecekti diyor. Sallallahu aleyhi ve sellemin gelişi yeryüzünde, evrendeki bu varoluşun sonuna o denli yakın ki, o büyük azaba o denli yakın ki in kâdet le tesbikuni. Sanki de beni neredeyse beni geçecekti diyor. Sallallahu aleyhi ve sellemin gelişinden bu yana 14 asır oldu. Bu 14 asırı asla gözünüzde büyütmeyin. Yeryüzündeki hayat açısından 14 tane yüzyıl hiçbir şeydir. Sallallahu aleyhi ve selleme çok yakınız. Yeryüzünün o kendi hayat süreci, insanlığın hayat süreci ve yeryüzündeki hayat süreci bakımından. İn huve illa nezirun lekum. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'i tarif ederken büyük ve şiddetli bir azabın hemen öncesinde size gelmiş bir uyaran, bir nezirden başkası değildir o. Nerede onda cinnet, delilik, şuursuzluk? Bunlardan tamamıyla uzak. İnsanları şuura, düşünmeye, akletmeye çağıran birisidir. اَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظ۪يمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ رَبَّنَا لَا تُؤَخِذْنَا اِنْ نَسِينَا وَاَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا اِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِنَا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته